Yine bir gezi gününde beraberiz. Ali abiyle buluşacağız. FSB Köprüsü Kavacık çıkışında buluşmayı düşünüyoruz da şu anda gidiyorum. Bugün kısıtlamaların kalktığı ilk cumartesi günü saat 9. Yalova'ya doğru gitmeyi planlıyoruz. Yine konuşuyoruz zaten yol üzerinde. Şöyle güzel bir manzarada devam edelim bakalım. Evet, Ali abi de bekliyor. Kendisi erken gelmiş. 9'da buluşmayı düşünüyorduk. Günaydın. İyi abi, senden? Ne gibi? Çok gerekli değil mi? Biraz, evet. Hı hı. Tekrar selamlar. Ali abiyle buluştuk. Şimdi Kavacık'tan devam ediyoruz. Başka bir arkadaşı daha alacağız. Şimdi sözü Ali abiye vereyim. Selamlar. Kısıtlamaların kalktığı ilk cumartesi gününde Yalova taraflarına gitmeye karar verdik. Bünyamin ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü çıkışında buluştuk. Ümraniye istikametine doğru ilerliyoruz. Bu gezide bizlere Sezer de eşlik edecek. Şile yol ayrımının orada Sezer'le buluşup Eskihisar iskelesine doğru devam edeceğiz. Yolun Topçular iskelesinden sonraki kısmı Bünyamin'in deyişiyle spontane olarak ilerleyecek. Evet. Burayla ilgili detaylı bir rota yapmadık. Bakalım neler göreceğiz. Aradan geçen sürede görüntüden de anlayacağınız gibi GoPro'nun çene montajını tamamladım. GoPro bağlantı aparatını epoksiyle kaska yapıştırdım. Sanırım böylesi kesin çözüm oldu. Bugünkü gezimizde bizimle olacak olan Sezer'le uzun süredir tanışıyoruz. Eskiden Dük 200 kullanıcısıydı. Birkaç yıl Dük 200 kullandıktan sonra Dük 390'a geçiş yapmıştı. Yine birkaç yıl Dük 390 kullandı. Geçen hafta Dük 390'ı satıp Forza 250 satın aldı. Bakalım biz de motorunu inceleyeceğiz. Hava gayet güzel. Biraz rüzgar var. Rüzgar ileriye doğru ne olur bilemiyoruz tabi. Şu an için iyi. Yalova tarafları da güzel gözüküyor bu şekilde. Sizler buralardan mıydı? Şu olmasın abi. Kornaya bas da devam etsin bari. Evet. Sezer arkadaşımız da şöyle. Eskihisar Topçular Feribot iskelesindeyiz. Gayet sakin gözüküyor şu anda. Sahada tam böyle motosikletle eğitim yapmalık değil mi? Aynen öyle. Baksana. Oo, süper. Hop, Smithçi. Selamünaleyküm. Bu nereye gidiyor? Sezer sağ olsun bize kahve yapmış. Eline sağlık. Afiyet olsun. Hijyenik o şartlarda böyle bardakları da poşetin içine koyup vermiş, getirmiş. Buyurun. Teşekkür ederim Sezer'cim.
rota yapmış. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyordu. Bana gönderdi rotayı. Osman Gazi Köprüsü'nde dedim kaç para olduğunu biliyor musun? Yok diyor, bakmadım. Sen dedim onu topçular, Eskihisar topçulara çevir. Osman Gazi Köprüsü kaç paraydı motosiklet? 103 lira. 100 küsür ya. Tabii 100 küsür lira. Burası biz 40 lira diye bakmıştık ama 55 lira olarak güncellenmiş fiyat. Ne zaman güncellendi? Gidiş dönüşte 100 lira. Yani Gidiş dönüşte 10 lira. 10 lira fark ediyor. 10 lira fark ediyor ama biz tek yön Evet. aldık. Şimdi dönüşümüzün ne taraftan olacağı belli olmadığı için plan yapmadığımızdan tek yön aldık. Şöyle Osman Gazi Köprüsü'nü de gösterelim. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Ben şu an görüyorum ama. Bu arada bayağı Sezer bir Bey'i de deniz gösterelim. salyası da var. Onu da Sezer Bey. söyleyelim. Evet, deniz salyası dedikleri kamerada gözüküyor mu bilmiyorum yine. Kıyılarda daha çok. Burada değil de İstanbul'da değil mi? Yok, şurada az önce geçtik, vardı. Motorlarımız da burada. İşte deniz salyası dedikleri bu. Tekrar merhabalar. Şu anda Topçular İskelesi'ne geldik. İniyoruz. Haydi bakalım. Ne olmuş, bu tır kalmış mı? Aa, dorseyi bırakmış gitmiş lan Tırlar adam. 0'a 0 yukarıda. Ha? Adam dorseyi bırakmış gitmiş. Vallahi bırakmış gitmiş, bir şey olmuş. Evet. Şimdi rota Yalova'ya doğru sahil boyundan ilerleyelim diye konuştuk. Yalova Çınarcık üzerinden devam edeceğiz sahil boyu. Yol boyunda da böyle hadi şuraya girelim edelim dediğimiz yerler olursa gireriz. Güzel manzaralı yerlerde durabiliriz. Denize girmek için güzel yerler biliyorum. Denize girecek değiliz ama. Biliyorum derken hani sahil kenarında güzel, keyifli yerler var. Ha, daha önce gelmiştin sen o Aha, zaman. evet, Ben gelmedim. evet, bir kere gelmiştim. Bursa Yalova sağdan Çiftlikköy. Güzel bir yolculuktu. Sağdan Sağdan Sezer'cim. Deniz salyası vardı bayağı. Onu gördük. Tabii çalışma başlatılmamıştı onun temizliğiyle ilgili de. Bilemiyoruz tabii ne olacak akıbetini. Yalova 12 kilometre. Bursa da yakınmış. Bursa da 80 kilometre bir şey değil. Bir gün de Gölyazı'ya gidelim. Gölyazı da bayağı güzel, keyifli. Özellikle oranın gün batımı çok güzel oluyor. Ha, olabilir. Çınarcık istikametine doğru gidecekken Bursa yoluna doğru gidiyormuşuz. Sonradan fark ettik. Bünyamin şimdi baktı, dur bir dakika ya. Hop. Şuradan döneceğiz değil mi? İyi, hadi bakalım. Bünyamin arkada, Sezer önde. Sezer, bu videoda ön planda gözükmek için mi hep öne geçip önde duruyorsun ya? Ünlü olma merakın mı var senin? Ha? Vallahi bilmiyorum, sen hep böyle öne atıyorsun kendini, böyle kamerayı görünce kafayı uzatıyorsun falan.
Biliyorsun biz de böyle milyon takipçili bir kanal olduğumuzdan ünlü olmaya çalışıyormuşsun gibi geldi. Üzerinde gizli böyle kendi kanalının ismi falan yazılı bir tişört bir şey giymedin değil mi içine? Çınarcık sahilden tekrar merhaba. Şöyle bir deniz havasını alalım dedik de bir de manzarayı çekeriz. Çevre yolu zaten kapalıydı. Aşağıdan devam ediyoruz. Armutlu düz devam edeceğiz. Mis gibi deniz havası geliyor ya. Evet. İyi, çok da kalabalık bir yer değilmiş burası. Emekli amcaların yaşadığı Buranın yere denizi girilebilir mi acaba? Hiç giriliyordur. denize giren de yok ama biraz rüzgarlı. Yaz ortasında giriliyordur diye tahmin Ha ediyorum. bak, jet ski'ye biniyorlar. Evet. Jet ski de bayağı keyifli bir şey. Hiç denedin mi bilmiyorum. Yok, ben denemedim. Bak, aile boyu bisiklete biniyorlar. Sinyalin açık kalmış abi. Efendim? Sinyalin açık kalmış. Teşekkür ederim. Rica ederim. Otomatik sinyal kapatma ha. Şehir içinde güvenlik açısından önemli o tür şeyler. Böyle tam has bir tatil beldesi havası yok yani. Ya da şu anda buranın sezonu da olmayabilir Bünyamin. Tabii canım, Daha hava yazın daha çok başları, belki daha Temmuz'dan sonra falan havalar daha sıcak olduğunda sezon olabilir buraya. tabii şu anda zaten 20 derece gösteriyor. Dediğim gibi Temmuz, Ağustos. Ha, şurada bak, plaj varmış. Şezlonglar bomboş ama. Yine Şile'den iyidir ya. Tabii tabii. Hem kalabalık olması açısından hem de baksana, daha tesislerin falan daha derli toplu gibi. Şimdi Çınarcık'tan çıktık. Devam ediyoruz. Nereye doğru? Armutlu tarafı mıydı? Hiç bilmiyorum, harita sende. Şöyle yollar gayet güzel. Ama şu anda ana yola mı gireceğiz şimdi? ana yola çıktık. Ha, ne güzel yoldu be. Yol güzeldi, evet. Şimdi Neyse, burası da tenha bir yola benziyor, boş. ana yoldan devam ediyoruz. Zaten İstanbul'un bayağı bir dışında olduğumuz için pek Kalabalık trafik yok, kalabalık yok yani. Ha, çok güzel. Şimdi geçen sefer nereye gitmiştik? Yalıköy'e. Yalıköy'e giderken Ali abi motosiklete başlama hikayesini anlatmıştı. Şimdi ben anlatayım diyorum. Nereden başlayayım? 2016 yılından başlayayım. 2016 yılında motosiklete ilk başlama macerası. Şu yukarıda rüzgar santralleri var bak. Evet. 2016 yılından öncesinde tabii bizim memlekette, Antalya'da her kapıda bir motosiklet olur. Böyle küçük bakkala vesaire sağa sola gitmek için her evde bir motosiklet olur. O kap tarzı motosikletler var. Sezer, sen de bilirsin belki. Sezer arkadaş da Milas'ta olduğu için bilir yani o tarafta. Her memlekete gittiğimde orada alıştırma yapıyordum. Ben motosikleti sağa sola gidiyordum. Hoşuma gidiyordu. Sonra dedim ki bu iş neden İstanbul'da olmasın diye aklıma takıldı. Ondan sonra araştırmalara devam ettim. 2016 yılında artık karar vermiştim, yani bir motosiklet alıp
başlamaya. Sonra eğitimlerini araştırdım, ekipmanları araştırdım, motosikleti araştırdım hangisiyle başlanır şeklinde. İnternetten de çok destek aldım, Facebook gruplarından vesaire. Daha sonra naked tarzında karar kıldık. Tabii 250 cc ile başlayalım dedik. Yamaha MT-25 vardı o zamanlar popüler. Bir de 2016 yılında yeni gelen Benelli TNT 250'ler popülerdi. Benelli'de karar kıldım. Sesini çok sevmiştim çünkü gayet güzel, çift silindirli güzel bir sesi vardı. Eğitimin yarısında daha sonra kendi motorunla oryantasyon eğitimi alıyorsun. Oryantasyon eğitiminde kendi motorumla gidip o eğitimi de tamamlamıştım. O şekilde bir motosiklete başlama macerası oldu. Derken alıştık. Bir 3500 kilometre yapmıştım şehir içinde İstanbul'da. İşte ufak tefek sağa sola da gittik tabii. İşte Şile olur, Klasik, Ava olur vesaire. Daha sonra henüz 3500 kilometredeyken tek başına yaz tatilinde Antalya'ya gitmiştim. Çok güzel bir yolculuktu. Sabah 7'de çıktım. Akşam 6 gibi Antalya merkeze inmiştim. Güzel bir deneyimdi benim için. İşte 5 ayda 11.000 kilometre yapmıştım. 5 ayda 11.000 kilometre iyi rakam ya. Evet, bayağı bir gezmiştim ama çok iyi alıştırmalar Sen yapmıştım. Ordu'ya falan da gittin herhalde değil mi o motorla? O motorla oraya gitmedim. Daha sonra Enduro'ya geçtiğim için Transalp'e. Ha, Transalp'e gittin. Onda Transalp almıştım. Transalp'e gitmiştim Ordu'ya. Ordu da memleket bu arada. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra o şekilde devam etti. 2016 yılından başlayarak şimdi 5-6 yıllık neredeyse motorculuk serüveni Enduro'da devam ediyor. Benim hikaye de bu şekilde. Biz sen motora başladığın dönemlerde seninle tanışmıyorduk. Evet, yani motosiklete şeyi de söyleyeyim unutmadan. Aslında bizim seninle tanışmamız motosikletle alakalı değil. İşle ilgili. Aynı yerde bir dönem çalıştık ama tabii aynı yerde çalışıyor bile olsak ikimiz de motosiklet kullanıcısı olmasak bu şekilde belki bir arkadaşlığımız yürümeyecek. Evet, belki de öyleydi dediğin gibi. Daha sonra farklı yerlerde işe girdik. Çalışmaya devam ettik ama motosiklet şeyi devam ediyor yani. Hem arkadaşlık hem motosiklet dostluğu devam ediyor. Şeyi unuttum. Motosiklet eğitimini o zamanlar popüler olan iyi bir eğitim, kaliteli bir eğitim kurumlarından almak istedim. Honda'nın vardı, Yamaha'nın vardı. Bir de eski adı Lekis Akademi, Motto Akademi idi. Şu anda İstanbul'da faaliyet göstermiyor. Sadece Ankara'da. Motto Akademi'den eğitim almıştım. Gayet de memnundum. Motto Akademi'den ben de eğitim almışım kendi motorumda. Honda ile ilk önce Honda'nın motoruyla eğitim aldıktan sonra kendi motorumu aldıktan sonra bir de Motto Akademi'den kendi motorumda eğitim almıştım. Güzel olmuştu. Motto Kapandığını Akademi, üzüldüm. evet, İstanbul şubesini kapatıp Ankara'ya. O zamanlar Ankara'da da vardı zannediyorsam. İstanbul'u kapatıp oraya. Şimdiki Motto Akademi'nin yerinde Kemerburgaz'daydı orası. Şu anda farklı birisi faaliyet gösteriyor ama bakmadım. Yani yine orası motosiklet eğitim alanı. Yeni motosiklet eğitim alanı mı orası? Evet, Çünkü güzel bir alandı orası. Güzel bir alan çünkü şey de belki vardı. Halil Hoca eğitimle şey değildir orada. Zaten kendisi, ben Halil Hoca'dan eğitim almadım. Tabii orada Halil Hoca başka- olabilir şimdiki. başka çalışanlar vardı eğitimci. Altın elbiseli adam da orada çekimleri yapıyordu. Hı hı. Mesela orta sınıf Enduro işte NC 750 vesaire karşılaştırmasını orada yapmıştı bildiğim kadarıyla. Karşımıza da Marmara Denizi bütün ihtişamıyla duruyor. Evet. Gayet güzel bir hava var. Gayet de keyifli. Yol da fena değil. Bazı yerler bozuk olsa da. Velhasılı kelam böyle başladım diyorsun ha. Hikayemiz böyle başladı. Böyle de devam eder inşallah sağ salim. Dayı ya. Allah Allah.
Burayı bipleriz. Ne kadar Yok, hayır, kesinlikle. Ya arabayla geziyordum illaki de, hala da arabayla da gezerim de. Ya bu şekilde araba kullanılır mı abi? Görmeden yol atlıyor falan. Ama ben şunu fark ettim. Motosiklete başladıktan sonra ben arabayı daha da iyi kullanmaya başladım. Ayna kontrolünü çok daha fazla yapmaya başladım. Evet, ben de o şekilde dikkat ediyorum artık motosikletler özellikle. O koridorlarda ısrarla yer vermeyenler oluyor, aralarda, derelerde. Yani yalnızca motosikleti kollamak için değil. Motosikleti illaki araba kullanırken kolluyorum da alışkanlık olmuş sürekli aynaya bakmak. Motosiklette çünkü çevrende hani bir güvenlik balonu oluşturursun da o şekilde kullanırsın derler ya. Ondan bir alışkanlık olmuş. Böyle sürekli çevremde neler oluyor, neler bitiyor diye aynalardan kontrol etmeler, kafamı yerine göre çeviriyorum vesaire. Hı hı. Arabada da aynısı oluştu. Yani şimdi arabada da aynı sistemle kullanıyorum. Daha bir kazamız yoktu çok şükür. Ama İstanbul'da sen kaza yapmasan da geliyor birisi dokunduruyor arabaya. İlla ki Park bu böyle. halindeyken vesaire. Evet. Burası neresi Bünyamin? Burası Esenköy. Esenköy haritada yazdığımız yer de burasıydı. Buradan şimdi devamını yazmamız lazım. Şimdi şurada haritaya bakalım diye durduk. O arada bir amca ATM'den para çekecekmiş, yardım istedi. Onun parasını çekiverdim. Bünyamin de bana diyor ki o kadar yardım ettik bir 3-5 kuruş atsaydın deyince aklıma dedem geldi. Dedem maaş kartını verirdi bana. Dedemin maaşını çekerdim. Gelince de bozukları bana verirdi. Ayak kirası diye. Arkadan araba geliyor, dikkat edin. Hayt. Yol güzel, evet. Şu al. Kaçış rampası herhalde. Olmaz, güzel bir kokusu var.